Bismillahi, anne pole pusi timoro' mangngagaga anne namammekkere' buttaya dimpallate mangngura-ura makinne namaronrong puntanaya. Barang manai' minne sarimara'na buttaya asengi lamung ruku'-ruku'ji manai' paccokki lamung batu-batu na assiang biralleki lamung benrong-benrongji manai'. Ta'buki lamung ta'busalaji manai' sikira-kira maki' anne sitallangngang barang-barang lasiambi' maki' anne ri poko' kayu matinggia lasitallangngang ri je'ne' liku malantanga. Siampi' balla' maki' anne tassipammanekangang situ'dang tuka' maki' anne tassipangngalleang pepe' singkampong maki' anne kitassipappau-pau ammayu'mi rapanga tannipoterang tallammi adaka tannipaumba. Taena tommo ada' lakipanna'galli, taena tommo rapang lakipammanjengi, kammaminjo kateai nipassolonganna je'neka napassolongi manai' tommi kappoka mangngalle bonto manaung tommi bontoa mangngalle kappo. Sikontu makea balang kaisakkammi juku' ilalang bunoang napareang riang bombang naerang anging nakare-karenai sallatang. A'lalang bontomi anrai' salimara'na buttaya ijai joa' nakale-kalenna mamo ijai tedong nasikayu-kayu mamo idayang kalippu nasipue-pue mamo balla' lompoa na'barung-barung mamo. Pappikatunna minne tassitaballeanga kana tassitabaya bicaraya pappakamanna minne kana ta'lalo-laloa pammarrukanna minne bicaranna anrong gurua tumannanggalaka ada' imang pakella-kellaya. Gallarrang mangnganrea soso' tumannappukia bicara tannitimbakkami lontara kariammana nitappuki nanile'baki pare'na Allahu Ta'ala Karaeng tojeng-tojenga taenaya sangka' manna ratunna. Se'rea ammenteng kale-kalenna, kigappa tommi kodia taenaya sanggenna je'ne' taenaya ci'nona sipampang mami olo'-oloka kasipakkang, kanisipakkammi assipa'juku' maki' anne. Kaiasseng ca'di-ca'dia tongisseng lanipare' sipa' assipattedong maki' anne kaia gassing ia majai kana-kananna. Tallammi sipa'na taua ia mami kipala'-pala' jannang ri tau manna'galaka ada' tumannappukia bicara sipa'-sipa' taenaya ci'nonna tenitappuki bicaraya. Nanile'bakang pare'na Allahu Ta'ala, kammaminjo punna reppe'mo kacaya puerua salasaya tappu'mo tasbih tanniassemmo nito'ndo ta'bura minynya' maki tanniassemmo nirappung. Bambang pepeka bambang ri bicaraya pepe' kionjo' katinting kipa'dakkai kajappokanna linota sapo pala' aheratta tamanaikami jukuka ri bisianna masarro tommi balloka ri taroanna. Tena tommo barakka'na tau panritaya, layang tommi barakka'na lamung-lamunta, taena tommi jiwana tu barania, taena tommi gambara'na tu nisombaya, taena tommi karrasa'na wallia, taena tommi tarrusu'na matinroa. Ibilisi' mami nisare pala'-pala'na setanga takkulleami angngarengi ia lippumi nawa-nawanna matinro mami nanabungkusu' bongonna nama'minasa nananro tongi karame. Nanarento' karamenna, nanaallallang sumanga'na ri anjaya, nanamodallang sarenna ri pada taring a'lampa, salaimi sambayang lima wattua, darami tannigappaiami parana ri taua. Darami kana tojeng nitampealammi kana mabajika panra' linota sapo pala' aheratta tantappela'mi palana sambayanta nisorong bokomi bajika kodia mami nipatannang ri aganga. Bajika ilalang mami ri romang ca'bang jawaya, apamo gau', apa tommo nawa-nawa tikkulle baji'-baji' sipammanakang, sibija-bija, siseppe-seppe, sisa'ribattang. Tassamatu sambori sassa' lalangki, kamma mamo anne gosseng naerang bombang, naerang anging, naarusu' bausu'. Nakare-karenai sallatang sarro sipampang bori' maki' anne nakisareang pangngaruna mabisa pala'-pala'na ci'nong je'ne'na malampang leko'na kayunna. Nakanamo kelonna tu panritaya, "Somba laloi karaengku, entengang laloi passuroanna nanuliliang pappisangkana sipampang bori' keremo ala kucini' karaeng simangngangku." Nanruamo, narua moncong santinggi-tinggi napa'lenguki nia' karaeng taccokko nisomba takacinikang, apamo gau'na makkulle kacinikang, kacinikang jintu sallang nusombaya. Nacaccokko ombamna mumba tompi tau sayang ri Gowa, tau tallang ri amala' ri Gowa tompi nikapettai sumanga'na.